Ay, tara doy. One, two, three, and... Dira mo. Dira. Bangan, dira oh. Iyo ka makay na kuno na isud ma. Ha? Ano pa kuling? Ha, basaan sa naman basaon ni Mama Kat.
Happy birthday, ma. Amping mo diha per nila, papa. We love you. Happy birthday po, Mama Flor. More birthdays to come. Good health and God bless. Happy birthday, Lola. Sana masaya ka sa birthday mo. Happy Lola. Sige. Masaya ka sa birthday mo. Happy birthday, ma. Sana, ma, sa sunod na darating na birthday mo, magkumpleto na kami mga anak mo. At gusto ko rin, ma, na sa pagdating ng panahon, magkasama-sama na tanan. Diha. Ingat, ma. Amping mo lagi, ma. At alagaan mo pirma mong lawas. Kamu po di papa. Happy birthday to you, Mama Lu, and my wish more birthdays comes to you, and keep safe always and good health for you. Ma, isang di kami dari, wami ka konsi mo birthday, sana tagaan pa ka ni Lord ng marami-rami birthday, mo kabos mo kinabuhi. Bisag, wami kasi mo birthday, pero nag-greet niya pamilya mo, happy birthday. Ma, happy 62nd birthday. More power and good health always. God bless us all. Happy birthday. Okay mo na. Hi sa tanan, happy birthday day ma. O inaot ng nga daghan pang katuig ang mabot. O inaot ng nga Tagalog mayo pang lawas. Here's tanan o amping perme. Greetings from Singapore. Malipayong adlaw nga natawhan kanimo, ma'am. Mahinaot ni kanunay nga tagaan pa kagdaghan pang katuigan o mayong panglawas. And we love you. Enjoy your party. Bye.